Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳреспублика зегьы аҟны еиԥш, Гәдоуҭа араион аҿгьы афымца лашара иадҳәалоу апроблемақәа маҷым. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы афымца амчхара даара иахьылаҟәыз ақыҭақәа иреиуоуп Лыхны, Дәрыԥшь, Џьырхәа, Хәаԥ, Жәҩан Дәрыԥшь. Ԥхынҷкәынмза 5 рзы араион аҿы имҩаԥгаз аусурақәа шьаҭанкыла аҭагылазаашьа еиӷьыртәуп ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Дәрыԥшьи агәазааигәара игылоу ари афымца еихшарҭа аҟнытә алашара роуеит хқыҭак, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы афымца ахархәара ахьазҳаз инамаданы, уи алшара амамызт иахәҭоу ашәага-загақәа ирықәшәо алашара анашьҭра. Убри аҟнытә иӡбан еиҳа амчхара змоу атрансформатор абраҟа ақәыргылара. Уаанӡа иқәгылаз амчхара 6300 мегаватт ыҟазҭгьы, уажәы иқәдыргылоз алшара 10 000 мегаватт ыҟоуп. Аиаша ҳҳәозар, уи иахьықәдыргылоз аҭыԥ даара иманшәаламызт, ас идуу агрегат азы. Аха ареспублика унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч аусзуҩцәа атехника ҷыда рхы иархәаны ирылшеит ари атрансформатор Дәрыԥшьҟа аагара. Нас уи ақәыргылараз аидарашьҭыхга кранқәа ҩба рхы иархәаны, иахьахәҭоу аҭыԥ аҿы иқәыргылан. Уи шымҩаԥысуаз уажәы ижәбоит. Иазгәаҭатәуп аԥсуа-қырҭтәи еибашьра ашьҭахь уажәы хынтәны абраҟа атрансформатор ҿыц шықәдыргыло. 2300 ықәгылан, нас 6300 ықәгылан, ари 10 000 киловатт ауп. Иазҳауеит апотребление ҳәа аныхра. Абри аподстанциа аҟынтәи хқәыҭак алашара роуеит. Абарҭ зегьы-зегьы еилкааны хәыҷык иацклаԥшны инырхлар, апроблемақәагьы хәыҷык имаҷхон. Убри азыҳәан ҳшәыҳәоит, ҳаилышәкаарц хәыҷык шәеиҷаҳала. Абарҭ аусурақәа ахьынӡацоз ишрылшоз ала, араҟа аус зуаз ирывагылан ирыцхраауан абрантә алашара зауа ақыҭақәа рынхацәеи рнапхгаҩцәеи. Урҭгьы агәыӷра рымоуп абарҭ аусурақәа рышьҭахь анхацәа ироуа афымца лашара ахаҭабзиара акыр еиӷьхап ҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп иахьа аҳәара иҟаҳҵаз, иахаҵгылаз. Иахьа абри алашараз даара афымца лашаразы ҳаилаханы ҳаҟан, ацхыраара ҳарҭеит. Амала излауа ала аҳәара ҟаҳҵоит, абри алашара изыхәҭоу иныхтәуп, хәыҷык аекономиа ҟаҵатәуп, ахәыҷы ду дахьыҟоу алашара рмоуа иҟалар, убри даара ауадаҩ ҟалоит. Убри азыҳәан ақыҭаҟны аҳәара ҟаҳҵоит, хәқыҭак абра иақәтәоу зегьы излауа ала аекономиа ҟаҵаны, иахьа майнинг ҳәа акы иаҵаргоит, убри иауазар аԥхынӡа аанкылара иуратәы иҟаҳҵар аҳәара ҟаҳҵоит. Иара абри аҩыза агәаанагара имоуп Хәаԥ ақыҭа ахада Анри Анқәабгьы. Аҳәара ҟаҳҵеит абра ҳарҭ, ақыҭа, нас, ахадацәа ҳамчала, иахьа аҳәара иҟаҳҵаз ала, еиҳау атрансформатор абра иааганы иқәдыргылеит. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ари еиҿызкааз, акы иҩбахаз ҳарҭгьы агәыӷра ҳамоуп, ҳаԥхьаҟа хәыҷык иҵегь еиӷьхап, абри афымцамч иҳамоу еиӷьхап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Убри инамадангьы аҳәара ҟасҵоит, ҳазегьы иқәынхо Аԥсны, ҳазегь ҳаԥсуаауп абра инхо. Хәыҷык аиҷаҳарагьы ҟаҳҵар ҭахуп, ҳагьеиҷаҳап, насгьы абри иахьатәи аамҭа азыҳәан уи аамҭа иашьашәалазар ҟалап, амайнер захьӡугьы, аха убригьы хәыҷык иаанкылазар иашоуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Уаанӡа афымца усзуҩцәа алаҳәара ҟарҵахьан, абрантәи алашара зауа хымш фымцада иаанхоит ҳәа. Аха иахьа ҭелла Гәдоуҭа араион афымцанхамҩа аиҳабы Игор Лабиа ишҳаиҳәаз ала, иахьа шьыбжьон ақыҭауаа алашара рыҭан. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы усутә визитла Аԥсны иҟоуп Урыстәыла ақыҭанхамҩа аҵиааӡареи амеханизациеи аҵиаақәа рыхьчареи рзы адепартамент ахаҭарнакцәа. Урыстәылатәи аспециалистцәа Аԥсны аграаглыхратә комплекс иаҵанакуа аобиектқәа жәпакы ирҭааит. Урыстәыла ақыҭанхамҩа ахаҭарнакцәа рызҿлымҳауп зымҽхак ҭбаау аинвестициатә проектқәа абаҳча ааӡара аганахьала, ацитрус ааӡара, иара убас арахә ааӡара арҿиара. Аҳәынҭқар аиҳабацәа реиԥылараан еибырҳәоз ақыҭанхамҩа, нас иаҵанакуаз атемала иахьцәажәоз, убри ихылҵноуп иахьатәи аиԥыларақәа зыҟоу. Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра, Дареи ҳареи еснагь иҳабжьан аицхыраара, еснагь иҳабжьан аусура, аиқәышаҳаҭра. Уажәраанӡагьы шықәсык, ҩышықәса раԥхьагьы ачымазарақәа абри ашәаԥыџьаԥ иаҟаз зегьы дара ракәын иҳацхраауаз, атехника зоума ижәдыруеит, 200 миллион рыхәгьы ааргахьан, иҳарҭахьан. Иахьагьы абри иаҳагьы иацԥырҳәан аццара иаҿуп. Иҟан уажәы ааигәагьы гәыԥ, ақыҭанхамҩа аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ ихатәы, Џьамбулаҭ Хизирович дзылахәыз. Убри инақәыршәаны, нас убысҟан игәарҭаз ала, ҳара убыс ирыӡбеит, иахьа ацхыраа ҳарҭарц азыҳәан ҳара ирыдаҳгало ахырхарҭақәа ыҟан, дара аспециалистцәа рыла аицхыраа ҳарҭарц. Иахьа иааит гәыԥҩык специалистцәа ақыҭанхамҩа аминистр аҟынтәи, убырҭ иахьа игәарҭон ахырхарҭа ираҳҭаз ашәаԥыџьаԥ ааӡара, ақыҭанхамҩа аҵиаақәа рааӡара, ачымазарақәа рҿагыланы ақәԥара, арахә ааӡара, иара убыс иҵегь ахырхарҭақәа, иааҳрыхуа ақыҭанхамҩа аалҵы аус адулара, абарҭ зегьы ртәыз иахьа араионқәа ирылаланы игәарҭон, абарҭ, уажәы нас уи ашьҭахь ҳаилацәажәеит, иарбан хырхарҭақәа иалаҳхуа, аиԥылара ҟалараны иҟоуп иҵегьы ақыҭанхамҩа аминистр аҟны ҳа ҳҟындара рҟны убысҟан иазгәаҳҭо ахырхарҭа ацхыраара ахьаҟарҵаша еиҳарак иахьаҳҭаху, еиҳарак дара еиҳарак иҳахәараны иахьыҟоу абри аганахьала абас еилкааны аус адуланы абас иазгәарҭарц азыҳәан. Мы сегодня старались максимально знакомиться с сельскими тружениками для того, чтобы понять настроение людей, для того, чтобы понять желание у сельских тружеников Абхазии заниматься этим нелёгким, но тем не менее очень нужным для наших двух стран делом. И я с большим удовлетворением отмечаю, что вот те люди, с кем мы сегодня общались, они хотят работать на земле, они хотят создавать современные объекты агропромышленного комплекса. Со своей стороны отмечу, что по заданию нашего министра Дмитрия Николаевича Патрушева мы совместно с коллегами из Министерства сельского хозяйства Республики Абхазия приступим к разработке стратегии развития агропромышленного комплекса региона для того, чтобы наметить точки роста, способы достижения этих точек роста. Ну и мы сделаем всё для того, чтобы сельское хозяйство Республики Абхазия встало на новую, инновационную, научно обоснованную систему ведения сельского хозяйства. Ҳреспубликаҿы апандемиа иахҟьаны иалагалаз аԥкрақәа Урыстәылатәи ацҳаражәҳәарҭа аусура даараӡа ианыԥшит. Ахәҭакахьала ауааԥсыра Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәы роурц азы адокументқәа ахьаларҵо аҭыԥ аҿы ҩаԥхьа агәаранқәа шьақәгылеит, графикла аусура шеиҿкааугьы. Ашәҟәқәа алазҵарц зҭаху ауааԥсыра аҭагылазаашьа убриаҟара иаргәамҵуеит, апандемиа шыҟоугьы анырхашҭуа ыҟоуп. Ҳҭыхратә гәыԥ уи ус шакәу шьақәнарӷәӷәоит. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа жьҭаара 12 инаркны аԥҵара 30-нӡа акарантин ахь иахьдәықәҵаз иахҟьаны аус ауӡомызт. Ажәанба имҩаду ажәбатәи аҩны уахьыҩнало аграфик ҿыц кыдуп иахьа, ԥхынҷкәын 4 рзы ирыдыркылоит аџьырныҳәа 20 рзы аталонқәа змаз ауааԥсыра. Аха ара игылан иара убас акассахь инеиуазгьы, урҭ аталон рҭахӡам. Урҭ инарҷыдахаз иахьатәи аграфик иаҵанамкуа ауаагьы гылан. Аҩыза, зҵаарак сымоуп, 1 числа сықәгылан. Сзымнеиӡеит 1 декабря. У тебя талон белый? Аиеи. Не, не, сейчас пройдут на сегодняшний день, которые потом только бы зайдут. Иахьа иқәгылақәаз рочередь ауп, аха изымнеиқәаз зегьы рацәазар акәхап, са сеиԥш. Декабрь 15 шәааны иалашәҵара фахарҳәа аконсульстваҿ ҳахьнеиз. Нас? Уажәшьҭа декабрь 15 рзы еиҭа дсыман сарԥх, хынтәуп, ԥшьынтәуп ҳаауеижьҭеи абри апаспорт алаҳҵарц азыҳәан. Нас баша шәықәгылоуп иахьа, уи ауп иаанаго. Мап, аԥара шәара, акассаҿ аԥара ҳшәароуп. Иахьа ажьы сануп. Сара Новый район нхо сиуп. Аха уже второй, третий день сшәо сауан. Ус избан, ҩымш-хымш ара агылара зшәықәшәеи? Ну, иахьа аамҭам рҳәоит уаҵәы, вот такой ҽак рҳәоит уажәы, аамҭа сацәшәазар ҽак цәырыргоит уажәы. Аиаха аталон шәнапы иакӡами? Иакуми, аха уи иногда аталон башоуп, угылоуп уажәы. Ажәанба имҩаду ажәбатәи аҭыӡҭыԥ аҿы адокументқәа ралаҵаразы аамҭа-аамҭала абас еиԥш иҟоу агәаранқәа шьақәгылоит, ари иҿыцу хҭысым. Здокументқәа алазҵарц зҭахны изааигәаны игылоу ауаа апандемиа шыҟоугьы зынӡаск иргәалашәом. Шәымшәаӡо, авирус, абри асоциалтә дистанциа згәашәымҭои? Ари уи иашоуп, аха ара ус иҟарҵеит, чтобы первый инеиуа, иааиуа, умнеир, целый день и троих день потеряешь. Что уж. Убас шәзеилагылои, шәымшәаӡо? шәнаскьо авирус шәкыр ҳәа? Нас ҳабагылоу? Хәыҷык шәнаскьаак, шәнаскьаны. Абри шәасоума, егьырҭ абарҭ зегьы, зегьы рзыҳәо. Адокументқәа аларҵоит асааҭ 9 инаркны 2-нӡа, анаҩсан графикла алашара ахьдырцәо иахҟьаны асааҭ 2 инаркны 4-нӡа ирыдыркылаӡом. Алашара анрырҭалак аусзуҩцәа ахәылбыҽха асааҭ 6-нӡа аус руеит. Апаспорт алаҵаразы аҟәша аусзуҩцәа излаҳарҳәаз ала, мышкы 150, 180 рҟынӡа адокументқәа рыдыркылоит. Аҳәынҭқарратә ҳазабаҿ ахьыршәа ауада акәзар, уаҟа талонда ирыдыркылоит, араҟагьы иҟоу агәаран еиҳагьы еиҳауп. Уа очередь ыҟоуп, во-первых. Аинкассациа ҟаҳҵоит рҳәаны ашәқәа аадыркны, ҳшьапы ҳзықәгылом, 85 шықәса схыҵуеит сара, абра жәантә сцаны сзаауама? Ҳаргьы инкассациа ҟаҳҵон аус ахьаауаз. Аусзуҩцәа излазгәарҭо ала, атәанчаҩцәа арахь рдокументқәа аларҵарц рхала иаарымгар ауеит. Аха зегьы ари аинформациа ахьырзымдыруа иахҟьаны еицны иаауеит. Аԥсны иҟоу ацҳаражәҳәарҭа атәы ҳҳәозар, дасу идокумент ихала иалеиҵозароуп. Иумҳәарц залшом аурыс тәанча хәы зауаз, документқәа рыҿҳәара анҵәаз ауааԥсыра урҭ реиқәыршәара заа ишалагазгьы ианаамҭоу ишырзыҟамҵаз. Уи зыхҟьаз апандемиа аамҭазы ацҳаражәҳәарҭа аус ахьамуаз ауп. Абраҟа иацумҵарц залшом лассы-лассы ишьақәгылоу агәаранқәа ауааԥсырагьы шырхароу. Ауаҩы иԥсихологиа убас иҟоуп, аусқәа зегьы шьыжьнаҵы сахьӡароуп ҳәа. Убри аан иазгәаҭатәуп ашьыжь ҳазлаԥшыз агәаран ашьыбжьышьҭахь ишыҟамыз. Уи ус шакәу дырҵабыргуеит ҳоператор шьыбжьышьҭахь иҟаиҵаз акадрқәа. Убри аамҭазы араҟа ауаа маҷын. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәа изакәанымкәа иқәыргылоу амаинингтә фермақәа раарԥшреи раҿыхреи рзы аусурақәа ирыцырҵоит. Уажәазы дара аҭааит Тҟәарчал араион Галхәыҷ ақыҭа. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәа ироуз оперативтә информациа инақәыршәаны уажәы имҩаԥыргоз агәаҭарақәа раан раԥхьа иргыланы изҭааз Тҟәарчал араион Галхәыҷ ақыҭаҟны иҟоу афымца еихшарҭа иатәу ахыброуп. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа адырра рыҭан араҟа амаинингтә фермақәа ықәгылоуп ҳәа. Иазгәаҭатәуп ари ахыбра аҩналаразы аԥынгыла шыҟамыз, амала ахьчаҩ излаиҳәаз ала, амаинингтә ферма шықәсык инарзынаԥшуа иҵуеит аус ауеижьҭеи, изтәу ҳәа аӡәгьы диздырӡом. Сейчас сказали, месяц назад, оставили здесь график, что выключать, включать. Вот это попросили, что включать и выключать. Это... А кто эти люди? Больше здесь мы не ухаживаем. Не знаю, это фамилия, имя их я не знаю. Один раз один приходит и говорит, я старший, второй раз второй приходит, я не знаю. Ари ахыбра аҷаԥшьаҩы иажәақәа рыла, араҟа 800 цыра инарзынаԥшуа амаинингқәа ықәгылоуп. Урҭ рахьынтә 400 рҟынӡа аус руеит, егьырҭ аҿыхны иҟоуп. Амаинингтә фермақәа русура аанкыларазы афымца аусзуҩцәа иаҿырхит акриптовалиута аазышьҭуаз амыругақәа ирыдҳәалаз ацәаҳәақәа. Черноморэнерго Гала аҷкәынцәа ааҳган, абри амаининг ферма изакәанымкәа аус зуаз ирҿыхын. Аԥшәма макьана деилкааӡам, данеилаҳкаалак, нас ацәажәара ҟалоит, азакәан ҿыц, азакәанк ҟамлар абри аферма аганахьала ишаҿаимгартә еиԥш. Уи анаҩс, ашәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәа араҟа иқәгылаз афермақәа амҳәыр раадырхеит. Араҟа амаинингтә фермақәа аус руазҭгьы, егьи ҳазҭааз ахыбраҟны иқәгылоу амаинингқәа русура аанкылоуп ноиабр 17 аахыс, иҳәеит уаҟа аус зуа аҷаԥшьаҩы. Гал араион афымцамч ахаҭарнакцәа араҟагьы афымца цәаҳәақәа хырҵәеит. Амаинингқәа рхыԥхьаӡара акәзар, 1100 рҿынӡа инаӡоит. Иара убас Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәа ари ақыҭаҿы даҽа ҩ-обиектк ирҭааит амаинингтә фермақәа ахьықәгылаз. Иҳәатәуп, урҭ русура аанкылан ишыҟоу ноиабр 17 аахыс. Уажәы ижәбо ахыбраҟны иқәгылоуп 515 маининг. Акадр аҿы ишыжәбо еиԥш, урҭ аус руӡом, афымца цәаҳәақәа аҿыхны иҟоуп. Аҵыхәтәаны ҳазҭааз ахыбраҿы иқәгылоу амаинингқәа ракәзаргьы, убарҭгьы русура аанкыланы иҟоуп, дара хыԥхьаӡарала 550 рҿынӡа инаӡоит. Ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа анаҩсангьы ирыццахоит раионцыԥхьаӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны афымцанхамҩа акыр аԥырхага анаҭоит амаинингтә фермақәа русура. Уи иахҟьаны ауааԥсыра рыҩнаҭақәа рышҟа инеиуа алашара амчхара акырӡа иԥсыҽуп. Акриптоԥара ҟаҵага мыругақәа Аԥсныҟа рҭагаларазы ишьақәыргылоу аԥҟарақәа еилыркаан ҳкорреспондентцәа аҳәынҭқарра ҳазалхратә хеилак аҟны. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак аҟны излаҳарҳәаз ала, акриптоԥара арҳага амыругақәа ареспублика ахь раагара иалагеит 2016 шықәса рзы, аха анаҩс дара аусура алагара азин шрымамызгьы, амыругақәа ықәыргыланы аԥара арҳара иалагаз маҷыҩӡам. Мызки бжаки раԥхьа Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, амаинингқәа ареспублика ашҟа раагара аанкылан аамҭала, убри аахыс аҳазалхыҩцәа ақәҵара анагӡара иаҿуп. Убри аахижьҭеи Аԥсны аҳәынҭқарра Аԥсоутәи аҳәааҿы инкылоуп 2500 инареиҳаны абарҭ амаругақәа. Ҩ-машьынак, аидара мҩанызго амашьынақәа руак 343 цыра ҭоуп, даҽа машьынак 319 цыра ҭоуп, аконтейнер 1757 цыра ҭоуп. Иара ус, амашьына ласқәа, амашьына хәыҷқәа рҟны инаҳкыло, иҭаҳго, инеилаҵаны, абас 2500 цыра иахьа инкылан иҳамоуп. Иаха мацара ҩ-машьынак нкылан, руак иҭан 24 цыра, даҽа машьына хәыҷык аҟны, кабриолетуп, абри ахыб рыҽны иахьҭарҵо аҭыԥ аҟын 10 цырак абарҭ амаругақәа ҭан, нас асистематә блокқәа фбагьы. Иахьынӡауала, иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит ари ақәҵара анагӡаразы ҳәа. Ҩ-машьынак дара мҳәыр раарханы изҭоу уа инкылан иҟоуп, аконтейнергьы убыс мҳәыр аарханы уа игылоуп, егьырҭ аццырақәа инаҳкыло уа, нас, ашьҭаҵарҭа ҳамоуп, уа хыбраҿы ишьҭоуп, ҳусеилыргаҩцәа иахәҭоу қьаадла аиқәыршәарақәа мҩаԥыргоит, иахәҭоу аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит. Иара контрабандоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атауар ҳара азин ҳамаӡам ирхынҳәны измаҳхыз иҭара. Контрабандоуп ҳәа иԥхьаӡо атауар, уи ма аҳәынҭқарра иалоуҵароуп, мамзаргьы ибжьухроуп, иԥхасҭоутәроуп, ахархәара маиоурц азы. Ара рыхәҭак контрабанда ҳәа иԥхьаӡоуп. Рыхәҭак ишҭаргалоз ҳәаны иааргеит. Аха аҭагалара азин ыҟаӡамызт азыҳәан арахь иааҳмышьҭӡеит, уа инкылан иҳамоу. Иаҳмырбакәан иҭаҵәахны иҭазгаларц иаҿу уи контрабандоуп. Ус измаҳхыз уи иганахьалагьы ҳархынҳәӡом. Аҳазалхратә еилак ахантәаҩы иажәақәа рыла, амаинингқәа ахьрымырхуа аҳазалхратә ҳәаа аҟны мацара акәӡам. Зинд абас контрабандала иҭаргалахьоу ахьыҳаԥшаақәо аҭыԥқәагьы ыҟоуп, џьарак 100 цырак ыҟан, даҽаџьара 40 цыра. Ари ҳазҭоу ашықәс алагамҭазы Қырҭтәыла аганахьала аҭагалара аҽазыршәан, аха иҭаҳмыжьлеит, иҳархынҳәит. Ҳамч ахьынӡахо ала ари аус ҳаҿуп, аха ҳажәларгьы еилыркаароуп иахьа ҳфымцатә система аҭагылазаашьа ахьынӡаԥсыҽу, иахьынӡазышьҭымхуа, абри абра 64 633 цыра иара официалла иҭагало, ишырҳәо ала, цырак 2 киловаттк афымца енергиа нахуеит. Ари уԥхьаӡар, ари 130 мегаватт аҟынӡа арҭ амашьынкақәа мацара рхала инырхуеит. Алашара, иахьа ижәдыруеит, макьана уеизгьы-уеизгьы хьҭа бааԥск шыҟамлацгьы, 6 сааҭк идырцәон уахыки-ҽнаки, нас 4 сааҭк ахь ииаргеит, уажәы 2 сааҭк рҟынӡа идырцәоит. Абри, нас, аԥара рҳара зегьы ирҭахызар акәхап, аха абри ужәлар ргәамҵны, ужәлар рҳақә узымго акәымкәан, даҽа формак азыԥшаатәызар ҟалап ари аԥара арҳашьа. Ари аҩыза амҩа, ари хара ҳнанагаӡом. Ҳара ҳаенергосистема иазычҳаӡом, иазышьҭыхӡом ари амҩа. Акриптоԥара арҳага мыругақәа ареспублика ашҟа раагара азин ыҟаӡам хымз рыҩныҵҟа, аха уи аҿҳәара иацҵахар алшоит ареспублика афымцанхамҩа аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳасаб азуны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхәаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультура аминистрра гәалсра дула адырра ҟанаҵоит иԥсҭазаара дшалҵыз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден зынашьоу, жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рҳәынҭқарратә ансамбль абалетмеистер, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Гари Сангәлиа. Аҟыбаҩ злаз артист 40 шықәса инарзынаԥшуа ахореографиатә ҟазара иазикит. Аԥсабара иланаҵаз аҟазареи ахаус адулареи рыбзоураны жәлар рыбзиабара иҽаԥсеитәит. Акультура аминистрра гәалсра дула ирыдышшылоит Гари Сангәлиа иуацәеи иҭынхацәеи. Ачымазара аҿкы ковид аламырҵәаразы иеиду амилаҭқәа реиҿкаара апрограммала Аԥсныҟа ҩ-партиак агәыҳалалратә цхыраара аашьҭуп. Ачымазара аҽацәыхьчаразы рхы иадырхәо еиуеиԥшым ашәҵатәқәа, асабрадақәа, ашоура шәагақәа, иара убас адезинфекциатә маҭәашьарқәа. Урҭ зегьы амедицинатә усҳәарҭақәа еихшаны ирыҭахоит. Аҟәа ақырҭааи Ладариеи рмҩадуқәа рҟны иҟоу аҵсырҭақәа реиҭашьақәыргылара иалагеит. Аусурақәа мҩаԥыргоит ақалақь акоммуналтә усбарҭақәа. Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭаҿы ианыԥшуеит аусмҩаԥгатәқәа рымҽхак. Абас иҟоуп аҭагылазаашьа Ладариа имҩаду аҿы адгьыл аҵаҟатәи ауаа риасырҭа ахьыҟаз. Араҟа инхо ауаа рзы иуадаҩуп амҩа аихҵәара, дара атрасса ҩынтә еихырҵәароуп ақырҭаа имҩаду ахь инеирц азы. Аибашьра ҟалаанӡа араҟа амҩа хыхьынтәи еихырымҵәаларц азы адгьыл аҵаҟатәи аиасырҭақәа ҩба ргылан. Аԥхьа Ладариа имҩаду аҟынтәи ииасуан ақырҭаа имҩаду ахь, нас уантәи даҽа иасырҭак ала атрасса еихырҵәон. Уажәы рыҩбагьы аус руӡом. Аратәи адгьылҵаҟатәи аиасырҭақәа рҭагылазаашьа уадаҩуп, акрааҵуеит ауаа урҭ рхы иадырхәартә еиԥш иҟамижьҭеи. Абри аҳәынҭқарра амҩа ҟазҵо убырҭ ирыҵанакуа мҩоуп, иара ҳаицхырааны зегьы, ас иаҳзааныжьӡом, ари ҳрыцқьароуп, агород, ақалақь агәҭа, ари ас аҩыза ҟамлароуп, ариоума, анагьы аӡы ахьҭоу уахь ҳнеиуеит, уагь ҳахәаԥшуеит, ҳаицхыраан зегьы абри аҭыԥ иқәҳамҵар ԥхашьарахеит зегь ҳзыҳәаны. Ҷкәынцәа аауеит, спецавтохозяйство антәи дрыцқьоит, зегьы ҟарҵоит, абнаҵәҟьоуп уажәы ас иара апроблема ахьҳамоу. Аҟәа иҟоу 11 адгьыл аҵаҟатәи аиасырҭақәа зегьы ареспубликатә ҵакы змоу амҩақәа рахь иаҵанакуеит. Анхарҭатә коммуналтә усбарҭа акоммуналтә ҟәша аиҳабы Елена Тиопина излалҳәо ала, Аҟәа ақалақь ахарџь ала аусурақәа мҩаԥыргар, агәаҭаратә усбарҭақәа уи афинанстә дисциплина аилагара ҳәа ирыԥхьаӡоит, избанзар, аиасырҭақәа ақалақь иаҵанакӡом. Иахьазы ҳара урҭ рыҟаҵара азин ҳамаӡам, лҳәоит Атиопина. Аиасырҭақәа захьиаҵанакуа Аԥсны Автодор акәзар, аԥара рымаӡам урҭ рышьақәыргыларазы. Аԥсны Автодор аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Анатоли Аршба иҳәеит, шықәсык ахь афонд иаланагало 25 миллион мааҭ амҩақәагьы аиасырҭақәагьы рышьақәыргыларазы ишырзымхо. Иазгәеиҭеит ишеиликаауа аҭагылазаашьа ауаа ргәынамӡара, аха ареспубликатә биуџьет ацхыраарада арҭ аиасырҭақәа рышьақәыргылара шрылымшо иҳәеит. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәеит, иҟоу апроблема аӡбара уажәазы ақалақь ахахьы ишаго, изыхәҭоу аструктурақәа уи ашьҭахь аҭыԥқәа ирхылаԥшлара шакәу. Ҳауаажәларгьы абра ииасуа, нас, агәамсамгьы иҭарыжьуеит. Ари аӡы ҭыгатәуп, агәамсам рыцқьатәуп, нас ҵаҟа уада амоуп рҳәеит, убра ара димахуп, анкьа акоммуналтә служба деиҳабын, уи ара иҟоу акәамаҵамақәа, апроблемақәа зегьы идыруеит. Ақәан ауадагьы абри адгьыл иавсны ицо адгьыл аҿы иҟоу аӡыгьы нҭало ауп, иҳәеит абра. Ҳара иахьа ақалақь ахадара ҳхахьы иганы абри ацхыраара рзаҳуеит Автодораа. Ишыжәдыруа еиԥш, ақалақь аҿы 11 ацәыҵысырҭақәоуп, ақалақь иаҵанакӡом акагьы, зегьы СВТИ ҳәа иҟоу, железная дорога ҳәа иҟоу, Автодор ҳәа иҟоу, убырҭ ирыҵанакуа подземный переходқәа роуп абарҭ. Аха убри ҳара ацхыраара раҳҭоит иахьа, нас уажәы ақалақь аҿы инхо ауаа аниас уи алырдыраа, уи ари зҵазкуа ақалақь акәу џьыршьоит зегьы, ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, ҳрыцхраауеит, аӡгьы иҭаҳгоит, иаҳрыцқьоит, егьирахь нас уи зыхәҭоу ахылаԥшра, убырҭ ахылаԥшлароуп. Аҟәа ақалақь анхарҭатә коммуналтә усбарҭа аиҳабы Иури Дбар иҳәеит, ақалақь ахада идҵала аиасырҭаҿы аӡы шҭадырбо, рыҩбагьы шышьақәдыргыло. Зегьы ишақәнаго иҟаҳҵоит, уи азы адҵа ҳамоуп, иҳәеит иара. Но помощь город покажет в любом случае. Иахьаҵәҟьа Аҟәатәи акоммуналтә усбарҭақәа Ладариа имҩаду аҿы иҟоу адгьыл аҵаҟатәи аиасырҭаҿы аӡы аҵгара иалагеит. Мадина Бганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Аԥсуа боксиор Игорь Адлеиба ԥхынҷкәын мза 5 рзы Екатеринбург имҩаԥысраны иҟоу RCC Boxing Promotions захьӡу апрофессионалтә хәылԥазаҿы дықәгылараны дыҟоуп. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны ф-раундк иҟоу аиԥылара азгәаҭоуп. Аринг аҿы еиқәшәоит Подольсктәи апрофессионал Михаил Сукиасиани иареи. Сукиасиан ипрофессионалтә рекорд 12 еиндаҭлара ыҟоуп. Урҭ рахьтә аантәы даиааихьеит, хынтә даҵахахьеит, знык еиҭахарала имҩаԥигахьеит. Атурнир алахәылацәа зегьы акапанра иахысит. Ахәылԥаз аҽалархәразы Игорь Адлеиба ацхыраара ирҭеит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки амобилтә еимадара Аҟәафони. Аԥсуа спортсмен аринг ахь дцәырҵуеит аԥшьбатәи аиндаҭлараан. Атурнир иалагоит ԥхынҷкәын мза 5, 15 сааҭ рзы. Игорь Адлеиба иқәгылара ишиашоу ицо аефир ала шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшреи Абазеи, Мач ТВ, Боец ТВ рканалқәа рҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарызҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 3, 8, ҽынла 11, 16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.